Jeff, alasannya apa Jeff? Jeff. Coba Jeff. Coba atau gimana Jeff? Ya, mau apapun alasannya pasti nggak membenarkan perbuatan saya. Alasannya karena saya nggak bisa beristirahat dengan baik, sangat tegang karena persiapan film juga. Akhirnya kemudian saya mencoba itu untuk bisa lebih relax dan bisa tidur. Jeff udah berapa lama Jeff pakai? Baru 2 kali. Sejak kapan nih? 2 kali itu. Yang pertama kapan gitu? Yang kedua kapan? Pertama itu 19 Juli. Enggak, kedua 19 Juli, pertama 17 Juli. Dua-duanya dikasih apa beli Jeff? Ya cukup ya. Jeff, gimana Jeff? Kalau itu kan di luar ini ya. Jeff menyesal atau gimana Jeff? Jeff ada penawaran atau gimana Jeff? Awalnya mengenai gimana? Pastinya sangat menyesal karena ini benar-benar kebodohan saya. Salah banget. Harapannya ke depan gimana Jeff? Harapannya pasti yang terbaik. Mau terima kasih juga buat yang udah support saya semuanya. Kalian semua baik banget. Dan doakan saya semua. Jeff, Ini kalau ada yang nawar, apa Jeff cari sendiri Jeff? Saya cukup. Jeff, untuk film-film gimana Jeff? Yang nawar Pekerjaan sendiri gimana Jeff? Terakhir Pak, pekerjaan gimana? Pekerjaan Jeff? Pekerjaan gimana Intinya bersangkutan kan mengambil hikmah dari kejadian semua ini. Kita doakan persoalan ini biar cepat selesai dan yang bersangkutan bisa aktivitas kembali. Ya.